Eker-e chirung-et tha. Kali ra di. Emethang methang chero sena. To, chirung-et tha ho, kadokave ta ho. Oh, anke lapu chardam mo ho, neta theklo pu to. One, two, three, neta theklo. Neta theklo. Di, lahelo. Itum ma thek. Lelo de ho. BJP apoho arvak ele he. এই, মিডিয়া তোমাৰ জুলো, তোমালোকে কিহৰ কাৰণে আহিছা? এনেই আহিছো ইয়াত। আগত তোমালোকে কি, আগততো হেৰি, কংগ্ৰেছ আছিলে, এতিয়া আমিতো যোনে এইটো অট'নমাছ ষ্টেটৰ কাৰণে কাম কৰিব, তাকে আমি ভোট দিম। নহ'লে এইটো বিজেপি পহটো কি লৈছে এইটো? মাফলাৰটো কিহৰ কাৰণে লৈছে বোলে হে? নহয়, এইটো বোলে, এইটো ল'লে মানে 500 টকা পায়, সেইটো কাৰণে আহিছে। Ini lo lagi di, chethang phun lo ke. Mane BJP apoho charvak lo pute 500 lo lasi, ni nang charvak 500, netum jangthu chethai aphan pute. Bo, ni, bang charvak tanglo wit kevar. Ni, lason sai delo non. Lasi, ilitum anuttin hedi lasi choropik nangji rat atum mane di non anta khei a-sentiment ke dobinong lang de. Lasi he. Ilitum kadokave ta khei a-sentiment do-et ke di. Do ma ave? Mani mali atum pine pharo. J I Kathar long live! Long live, long live! Rajesh Tisso long live! Long live, long live, long live! Nehru Teron long live! Long live, long live! No autonomous! To, choi po. J P Richard piktha. J P Richard piktha. Alangli khelo. Di, ave tangte padamji lonang. Sermalong agaonbura. Lumbajong angkang along lo, dak Roton Kro a-PS along. Borjan, Borjan constituency pen nangchetong nang. Haiver. Lapen non atip ta netum hai. Youth Wing Secretary, alangli Peron Sahu, alomo phun sante. Pini ladak Roton Kro a-PS pen alangtum chepatirpi ponsi labangso, non kevangji tarik 26 arni ongdung a-votes pen un pulote, BJP lapen Congress lapen kaprek a-party atum an abang ke asai nanglong pin pen APHLC atum chepahai pon-etji aphansi itampon thukok po, mo labangso vanglang pulo tangte anle chethan ilitum chimum pachini pon thunang lasi non labangso ilitum amei si bipon lamthe arju pon thunang. Lapen, non rat atum lapu ansi non ilitum asa lo secretary ta nangchetong dunlo lasi alangliphansi ilitum aphan jumesen, jumesen alam nangpaphan ponji aphan neli alangliphansi BJP atum, Congress atum, ASDC pen che-osi latum non APHLC along vangbomlo. Lapen APHLC atum ke lahelo, kedamtang an nami inglong aso atum an reng nangji lapen inglong aso atum jokvan nangji pu akemang pen ajoksi pini la arat do-an nangkachetudun ke lahelo. Tangte kedamtang MAC election ke nanglitum la torchlight si asymbol ken non dubang KCC anrong laso aputhak. Ya, APHLC kekroi arat atum kemanghu lapuson avedet ikji ma? Kedamtang ahut ke torch lapen non KC pu abang ke rat atum kemanghu unji ke ave. Athema nelitum a-PS tin ta nelitum polling along tin ta polling a-president a-secretary atum do. Lapen hadak polling center along kami mane latum polling committee, booth committee atum an non thirpon ta si do. Amatsi nelitum la torch arjan, kali non abang KC pu pen abang ke nelitum laso ajo amatsi nelitum laptop ke circular chepilaplo, chethan-etlo, arong, arong, arong an nami non ke awareness pidam-etlo. Lapen torch ke lake nelitum ningkan throksi lapen non a-torch a-battery ta kehenolo, lapen amamor ta kecholo, lapen amamor kechotang a-torch hala aphan pidetlo. Lapen kangting ajo an paklan-etlo, non abang ke APHLC atum kethanbomlo je keche kebe atum aphan, banner voter list pen ingthanji, lapen keche apatta kadokave aron re pen ke-en atum aphan ke ingthan-etji pu. Lasi KC pensi non kangtippo kangthan akam abang. Lalo. Tangte nanglitum MP election haivekpo pusi ning chethe do ma? 100% lo, asa J I Kathar haivekpo. Athema kopi pulo pulote inglong aso do-an lapen Adivasi atum an ke J I Kathar aphan vote jokpo pulo, lapen Ohomia Khilonjia atum an ta non J I Kathar sir aphansi vote jokpo pulo. Lasi labangso Orunodoi scheme pensi inglong aso ajakong non MP a-result pen theklongpo. Kangsam nangkok pola. Ko tame, komani sitame. Lasi labang ke non youth section atum lapen la mobile operator atum kasemet dulu labang. MP kilik along. Netum ke lapen sonni abang ke langlo, komatne abang jongsi lapen dak along nangli vote jokdamde aphrang. Komatne BJP atum nangjokpidet. Lapen kethitang amen tame jokpidet pulo tangte, lake 471 D pensi ponpo. Ningkan isi jail do nangji lapen fine ta chipi nangji. Ke-ongdung avote pen nelitum lapen KCLC komatne abang ke party pen nelitum kachepahai ponji aphan mo pini labangso amei BJP aphan jongsi pahaidet pulo tangte lason scheme nangpiji. Ba lapuson tovar nangvanpipo pu lapuson monit aphan kepachobei pen lapuson than pulo tangte lake 471 F pensi ingsai ponpo. Undue influence pulo labang. Nangliphan nangkeber bor-i, nangliphan nangkeparke si pidamtang kaprek kaprek aparty. Lake nelitum kachini lasi nelitum non abang ke alam ke piding detpo je chethan na chethan piklo. Lake ahok lo Sixth Schedule alongri ke itum inglong aso aphansi jakong pichotlo. Lata itum chethan lo dei. Karjulongle alam avelo, piding akam avelo. Lapen Sixth Schedule alongri alo ke, PPKG keche atum ke election nangthurdun longle, voter list along ta amen chethap longle. Lata itum chini pemelo. BJP atum pen nelitum aphan kangsai aron anta daksi dolo. Nangpa-en longle si nelitum aphan choklim longle aron tame ilitum kebe keche atum aphan jolongle. Thoi aso atum aphan, konamana atum aphan jolongle. Lata choklim lo dei. Lapen non arong ko-an ma kedo nelitum ansi neliphan arjulo. Article 244 alanglitum pensi la than mumsi labangso hala KCR arjan le nelitum aphan nangpirong pusitame mate lapi arjan le nelitum aphan nangpirong sitame nelitum labangso kiluledetji, labangso aparty aphan asemon nang pusitame amonit kelarle, amen kelarle, lapusi kapamanghu hedetji aphansi nelitum labangso amatsi klembomlo. Bang lason dokok labangso amat lamthe pensi pini labangso ningjedun chai meeting sitame amat nelitum viral delo laso apot dei. Lalo.